West Karbi Anglong District Tumpreng, Bali Arong along Karlitang Paniram Inti Memorial Cultural Night along Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Kachetong Dun. Difu Club along Indeng Top National Humanity Service Mission Amhang Tek Arning Catalan. West Karbi Anglong District Kolonga along KPLT Songpen Mai Kepadupong. Karbi Prime Time long ben kadogoi panta kardom bajir lonon bir tang tan pen arjita Karbi dumahi arongaje 2018 anangkan aboha kiram tang aru ni phai crazy pen ni phai crepli arni an so Karbi jutang jubat chingthura songa hin pen kabater pipon arongaje kijutsi angneng asaya long Karbi anglong autonomous council CM tuliram ronghang lapen aria long atum chitong donsi alir alon pen ketalon along RDP dun Kijutsi asayang deng mati Karlitang Paniram Inti Memorial Cultural Night along kachitong dun ahut alir alon pen so Karbi jutang jubat ahin pen ta Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Horan Singh Be EM Roton Teron MEC Atum Ram Singh Timong Mongol Singh Timong Atum Phanta Manpeng pen karcho asai deng pontu kilun ke kan asai sitame aluhi sarpo atum athengno ke paklang asai padu pontu halap butuliram Ronghang ari deng pen so Karbi arong aja Pharman Cultural Hall ki kimpon ja phan sitame long ek sompon padu Anparta bangswa ronga jalong kachipati dun atuma phanta sangpi kachiteron pia hinpen nong e kepathik pi anong e hahui setame ron pontu lapen anparta bangso aronga je asai angdeng kicheng pen kijut anta mesen pensi pajut ponlo card news appearance ke jesening hi baithalang sopen nangki lobirta Difu Club along Aruni Phai Crep Ho Arni National Humanity Serving Mission Ingdeng Ketom Amhange Tek Arni Alir Alon Pen Catalan Ajay Meg Ateng Pen Arni Tilisi Apor Malon Pen NHSM Amhange Tek Catalan Amai Pi Pangcheng Ponlo Mai Long NHSM Amai Pu Munusiran Pen Kachahem Pu Pon Amai Along Aluhi Kapachini La Pen Lam Teke Paklang Ke Mai Pu Pen Si Apor Enlo NHSM ningkan ke thom ke chok katalon amailong alhu aman pen long bichidu Karbi Talent Hunt Society along ke haidun alun sepi Jyoti Terangpi Daniel Rongpi Sonjit Timong atum chetong dun lapen NHSM asong along klembang phubang philapen ke thege ding atum chetong dun pen NHSM ningkan ke thom ke chok amahang ke thek arni katalon amailong RDP dun NHSM amahang ke thek ningkan ke thom ke chok amailong ke chetong dun alhu atum pen methang ke dam bom akaya chethe alam pen than bajermi pon inut amunit akailong arnam kipi adan mati kethek ason abang phutina phanta do lun tomo ketok kilun ke kan kitun ke dang thek penan parta ning ke repen prejam ason ke claim ke dam ke thek la puson abang phubang phitina tuma phanta arnam kipi ason do rep lasi sar sar palam thi bong ke joy pupe munit ke joy pupe telen ke do tum chepaklang dun thek nang ji ke thek ason chibi joy pulote nang phan thanga lia vedaji ke thek anason chepaklang pen mo phia phana ke joy duji la pen ke reng avar sai aphan sita isi ale duji La ansi kangting cook appear tape pen kat hanganat keng kam che jordun thekji la pen se hawar hapat longri longpat klar et klar board pen kaching thodunang thek plang ji palam the kachitong dun aluhia tum pen ningje la penan parta la pu NHSM amai phu pen National Humanity Serving Mission ke seng ponang ko pathak mailong kachitong dun arara tuma aphan than pachini pon To brighten the dark, service to man is service to God pamoto pen NC NHSM NGO asong pen Karbi Anglong aradapan kangting kuk appear the pen kathang dang appear the an kiwanjia phansi sai deng pon poputa mailo NHSM amai phu monuch teron pen ningje আর্থিক অসুবিধা বিশেষ টেকনিক্যাল অসুবিধা আমি এই এডুকেশন য'ত যিমানকে আমি নিব লাগে য'ত যিমানকে আমি ৰাইজৰ আগত প্ৰস্তুত কৰিব লাগিছিল সেইমতে সেই মৰ্মে আমি কৰিব পৰা নাই কিন্তু আমি আজি এই তৃতীয়তম প্ৰতিষ্ঠা দিৱসত মই দুখিত প্ৰকাশ কৰিছোঁ Guwahati Rupmani Nagar Bihu Samiti Pen Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Aphan Walk Culture Nong e Pajirpon Guwahati Rupmani Nagar Bihu Samiti Pen Aru Krep Ho Arni Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Aphan Guwahati along Walk Culture Anong e Pajirsi Karbi Anglong along Kam Angru Kewan Thekapot Kurwang Tu Pajir Bihu Samiti Amaipu Anjan Bora Ganghai Lapen Nurmal Bora Atumsi CM Ronghang Aphan Simbon Alo Pajirlo CM Ronghang Aphan Nong EKP Asaya Long Deputy Chairman Retails in hi EM Prodip Rongpi Amar Singh Tiswatum Chetong Dun Nan malam sopor Pandina Parman Pirta Mugdan Poneksina
আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ ৱাটাৰ। Turkimi outlet opposite LDRB Difu Karbi Anglong Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, Flax, Milton, Treo, Shreya Iron, etc. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo. Lasinang tum Arniwang kenang sot kecho ason la penthesri alang hithi kulat along longpon ikji. Kang sirtang kijun alang tharwe alang theso alang kecho ajam thu tharmit adu thelua kreng chitronola ukthor pen chenglok ongdung Hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Jubu Sports Restaurant Lounge, HRSJ Complex, 2nd floor, Dharamnala Road, Difu, Karbi Anglong. The first and ever sports lounge in town. Tune you up with live music, Dead to Inject, Jam Pad, and pool game where you can play with friends or play with legends, along with seafood items like octopus, lobster, prawns, squid, tuna fish and many more are available only at Jubu Sports Restaurant Lounge. For reservation contact 9957381813 or 8638462619 or 8812998125. Dihinamu piputat bertalong bangtulo Dipu Gita Asram Rong Mindar pen Sonsing Timung Arong Kacilenga Towar Pewars Block Atowar Keselang Apan Harlong Sangti Paklo Et pen Patang Tepi Hamajok Non Barla Porhur School Kido Nasomar Pen Danglok Rongara Tum Kacilenga Pan Kisung Labang Sotowar Selampo por Arlong Sangti ke Thogahut ke Rat Lapen School Kidun Aus Sumaratum Aning Arong Rintilo Seta Non ke Patang Tesi Kibi Ko Ajok Non Barla Port Arwi kena kihirahut koson si kacileng pumapura ragatum ningdurin tilo. Karbi Anglong Autonomous Council along ang hoy kidoatum. Kai tarada mai pialo contractor atum sai patang te pulote bill pipe pusi mailong lam the jai ponver. Sita non ke sai patang te pin pen bill pidet bon. Puta haladak kedo aratum akoy pipon. West Karbi Anglong District Kolonga along Aruni Phai Krepli Arni Tili isi apor pen KPLT song pen Maika Botopona Birta Card News asa Hemalong Birta nang pale KPLT Home Secretary Songsar Kathar pen Kacharipon Amai along Alhi Sarpo Aman pen West Karbi Anglong District Superintendent of Police Iman Ul Haq Chitongdun Lapen Alhi Aman pen Dongkamokam Police Outpost in charge Hites Busumatori Anparta KPLT pen Chairman Donri Kramsa General Secretary Wojaru Hanjang Assistant General Secretary Songsar Risokro Nihang Additional Editor General On Teron Finance Secretary Bajong Terang Joint Secretary Sai Ding A Legal Secretary Kumar Sanu Be Office Secretary Angpong Kathar CNC SJ Ejang Deputy CNC Ningme Timung Additional Deputy Borkari Timung Atum Mayalong Chitongdun KPLT ke Chap Kangton Mati Case Fire Ahin Pen Mayalong ke Pangdak Pon Atengke KPLT Case Fire Long Dat Apita KPLT Asong Phan Kechuge Jun Pen Chenglok Ason Kayake Kinang Sot Sitame Thangnat Ason ke Long Ave Lasi KPLT Case Fire Tuma Phan Nanglang Pon Nangji Pusi SP Lapen Dongkamokam Police Outpost
IC apan than pachini lihen ben kapachini lalo dangni litum kolonga designated kemlong gido apen litum army hin ben ipudunji mate litum kedors angton litum chelang pet pen litum army hin ben kedamtang nilitum phan government tum sitame mate police army tum sitame ke katang bang thoksi mate litum ke pelti long pen nang chekak dun donri kramsa sir chairman alangli long lapen bojaru hanjang general secretary sir alangli long dudundelo pu bang thoksi ke chekak abang phutum phan opinions tame government atum nanganta ritarli pon thektelang lasi nilitum dak kolonga designated kemalong kedu nilitum army hin pen kapachini ji ke lahenlo nilitum labang thoksi abang phu phan non amat alang litum phan police army pen kiri ponji phan sin nilitum chuning rilo tang thina tum da kolonga ke duara tum na tum ke dar pen ke do ka ve tum na phustami na tum da ki choki na phuta ko pin ni katora asondo mang litum lasilalo nilitum kedamtang nilitum labang so designated kemalong ke bang ladak kolonga long ke bang nitum chiklo jon throk si bak dolo lasi non sita min nilitum phan government atum lang lapen ki choki junolong sitami lapen choi peri lapen government atum nilitum phan an sitami nang khelang pon pangkriwi song chilitum phan nitum chet hekdam long lasi nilitum phan government a sor pen nilitum government a hin pen nilitum phan nang khera poni phan si nilitum army a hin pen sitame nilitum alang litum phan pachini pon thulu lapen chuning rilo lasi lahai ka dukawe aputhak kisung ke boypen denglok pen anason sitame West Karbi Anglong District Deputy Commissioner pen Chingki Chethan pon pusi SP lamchak chipi tikang adun thu songpen ke katang abang pu bang pia tum phan prabjin pen nep ingnang ra ingsai pon asonte meparji puta than pachini dun an parata ke PLT asongpen ke katang abang pu sitame ke ther kha pen ke hang tapjong siddo pulote nitum asong phan adai nang enlong le puta pachini pon thu lapen ke PLT ke das atum ahema me thang ka chidam pen nang ke le lang atum an sitame prabjin pen ke pale da prangji phan kachung ni pon padu pusi birta ridun long lihin pen kapachini pon thuji mate pangdak pon thuji alam thelo pulo tabu sonsi labang thoksi blacklist mate la ceasefire bilateral ceasefire bojaru hanjang lapen don rikramsa halab along pen ang thoksi abang phu ke katang atum alang tum stamen one franki bangji itula bilateral ceasefire long ke bom una hut alang tum pen stame ko pine kapasik sakji angring la pason do kokta hai lasila government pen kaching ki ji than je long alang tum mahin pen ke bank ke pan ka penji phansi alang tum phan on unpen government tum stame nang check video na sonte me par pusineli hin pen pachini pon Karbi Prime Time mangalap ansi kang ton peniglo domei thangme kurbang thu